Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools. Tiapu nagbiro ijelangi awan pulos ti oray maysa agbalik kang atuan sakripisyo amang supot ken manglapsot dito'y biyag ko no sanlaeng jay bantay nga kalparyo no sanlaeng jay kus nga kayo no sanlaeng jay agnagan ti Jesus to'y kalaruan na pagkaultimang yamane nagtulnog nagsagapa nupay ko na nga amasan ko man inamet pinilin ang helas na dito'y parutin niyo na ito'y lansa